Amen. He gives the instructions Uma akunika imiyalelo and you follow, bese uyalandzela, and all things will go well. Konke ke kuyolunga. In the book of John Encwadini kaJohane 14, 14 verse 21, verse 21, it says, "He who has my words lithi lona lonelivi lami lova livi lami and keeps them aligcine is the one who loves me. Nguye lomthandzako. And he who loves me futhi naye lomthandzako will be loved by my Father, uyothandwa uBabe wami, and I'll manifest myself to him." Nami ngiyotiveta kuye. You see, if you want God's manifestations, Uma ufuna ke uNkulunkulu ativele kuwe, just keep his word as it is. Gcina livi lakhe njengoba linjalo. Then you realize that God does not lie. Uzobona ke ukuthi uNkulunkulu akacambi amanga. Amen. Our title this morning says, Sihloko sethu namhlanje kuseni sithi "You are the light of the world." Ukukhanya kwelive. Amen. Shall we read? Somebody read it for us from Matthew 5, verse 14 to 16. Because if you don't read, I will read. But I want you to read. You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Thank you. Can you pray for us, God? Almighty God, here is your word. Bless it, O God, and your servant, as God explains and shares it with us. Guide him and God, prepare our hearts to receive your word. And also let us be transformed by your word in Jesus' name. Amen. Amen. This is part of the sermon, Lena ingxenye ke yale ntshumayelo, the very famous sermon. Le ntshumayelo ledumile. It's sometimes referred to as the Sermon of the Mount. Levame ukubitwa ngentshumayelo yasentabeni. Yes, because when Jesus saw crowds coming to him, Ngoba uma Jesu uma abona isikhulu sikabuye, he moved to the mountain. Wahamba waya entsabeni. And then people gathered around him. Bantu ke babese bayahlangana kuye la bekakhona khona. And then he started teaching them. Wabese uyaqala uyafundzisa. He taught many things. Wafundzisa into letiningi. You can read from chapter 5 to 7. Waqala ku-chapter 5 kuye ku-chapter I 7. mean, you can read from chapter 5 to chapter 7 Wena wangifundzela uqale ku-chapter 5 kuye ku-chapter 7 and read those things are very substantial ufundzeke leto tinto tonke tibalulekile and very important for you. Tibalulekile kuwe futhi. So, one of the things he says, Lenye into layisho, "You are the light of the world." Wena ukukhanya kwelive. It's like he was telling them, just that is your name, Angakwazi ngathi lelo ligama lakho, that is your title, leso ngiyo into lokubitwa ngayo, that is what you must know of yourself. Loko lokufanele ukwati ngawe. You Wena are the light of the world. Ukukhanya kwelive. Amen, Brother. So, light is something that is displayed. Kukhanya yinto levetwako. He says it is not put under the table, Kuthi alifihlanga noma lifakwa ngaphansi kwetafula, but it's put on top of it kodwa libekwa ngetulu so that it can light everybody. Ukuze ukuthi kukhanyisele wonke umuntu, ikhanyisele wonke umuntu. So, can you imagine you being the light? Cabanga ke wena ukukhanya. You see, for God to transfer His light to you Ukuze ukuthi uNkulunkulu alethe kukhanya kwakhe kuwe was something very serious. Bekuyinto lebalulekile kakhulu. It is a big deal. Yinto lenkulu. Amen, Pastor. So, someone says, Lomunye wathi, for God uthi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu to come and minister in this world, ukuthi uNkulunkulu ente atoshumayela atokwenza kule live lomhlaba depends on the human being. Kuya ngebantu. It depends on man. Kuya. Kuncike ebantwini. It cost Christ. Kubita ukuthi Kristu. It cost him to come to the world, Kubita ukuthi yena ete emhlabeni to die, atokufa so that he could atone for us. Ukuze ukuthi sitholele khona. Amen, brother. And that's why God, this transference of the light, Kungakho-ke sathola lokhu dlulisela ukuthi sidlulisele lokukhanya that you just become the light of the world. Ukuthi uvele kube ngukukhanya kwelive. You see, if you put a light on top of the table, Uma ubeka into yokukhanyisa lilambu bekwelitafula, the light does not move up and down. Lokukhanya akuzulazuli. It does not utter words. Alisho akusho lutho. It does nothing. Alenti lutho. But what it does, it lights. Kodwa lenta ukuthi kukhanye kukhanye. Amen, brother. That is the assignment that will be given by God. Lowo-ke nguwo umthwalo lesiniketwe uNkulunkulu. Just to display ourselves. Ukuthi sitivete. And wherever you are, Noma kukuphi, wherever there's light, lapho kunekukhanya khona, darkness run away. Ubumnyama buyabaleka. Always, I've never seen light and darkness coexisting. Angikaze ngibone kumnyama nekukhanya kuhlala kanye kanye. Once there is darkness, there is no light. Uma nje kwaba nekumnyama kusho ukuthi kukhanya akukho. Amen, brother. It says you are the light of the world. Ukuthi ukukhanya kwelive. A city that is set on a hill, cannot be hidden. Lidolobha lelibekwe entsabeni angeke lafihleka. Nor do they light a lamp and put it under a basket. Futhi-ke lilambu alikhanyiswa bese lifihla ngaphansi kwesitsha. But on a lampstand. Kodwa libeka endaweni yelilambu. And it gives light to all who are in the house. Bese liniketa kukhanya kuwo wonke umuntu losendlini. Now, verse 6, it says, "Let your light so shine before men." Lithi ngalokho-ke livumela kukhanya kwakho kukhanye phambi kwebantu that they may see your good works ukuze ukuthi babone tento takho lokulunga and glorify your Father bese badumisa babe wakho in heaven. Ezulwini. You see, your very first assignment, Uyabona umsebenzi wakho wokuqala, before you go around testifying phambi kokuthi uphume ufakaze and telling people who you are, utshele abantu ukuthi ungubani, where you were born, watalwaphi, and so on and so on, njalo njalo, just be yourself. Yiba nje nguwe. Just be the light Ube kukhanya and live. Uphile. Amen, brother. You see, in your family, Emndenini wakho, in the workplace, emsebenzini, wherever you are, noma ngabe ukuphi, people are looking at you. Bantu bakubhekile. So there is this song that we used to sing. Khona nengoma ezokuyicula. Hambani makholwa nithethe imbewu yokuhlanyela. Uthi, "Go, brethren, having the wonderful seeds, and go and plant." Abantu babheke wena. People are looking at you. See that thing, abantu babheke wena. That thing of saying people are looking at you. People are looking at you. Bantu bakubhekile. You are the light. Ngoba ukukhanya. And so before people do anything, they look at you and seek approval from you. Phambi kokuba abantu bele noma yini baqale bakubheke bafune ukuthi babone ukuthi uyavumelana na. Even when they don't do it overtly or they don't say it, Noma bangakwenzi kubonakale mhlawumbe or bakuphumisele. But they can ask in their hearts, "Is it permissible in front of my child?" Bayotibuta enhliziyweni tabo bathi kuvumelekile na phambi kwamake To behave the way I'm behaving. Ukuthi ngitiphathe ngale ndlela engitiphatha ngayo. And then they call themselves to order Bese bona bayatilungisa and start behaving bese bayaqala bayatiphatha-ke because there is a light in the world. Ngendlela efanele ngoba kunekukhanya emhlabeni. The word, let your light, allow your light to shine Vumela kukhanya kwakho ukuthi kubonakale so that people can see your good works ukuze ukuthi abantu babone imisebenzi yakho lemihle and glorify your Father in heaven. Bese badumisa babe wakho ezulwini. So now it becomes clear that how you are living, Manje-ke kuyacaca ukuthi into yakho yokuphila, as you live, usaphila, as you communicate with people in the shops, usakhuluma nebantu etitolo, some people will like you, Labanye bayokuthanda. Some people won't like you. Labanye ngeke bakuthande. Some people will tell you off. Labanye bayokuhlahlela le. But what's very important is how do you respond. Kodwa lokubalulekile ukuthi wena uphendula kanjani. Amen. If you are going to respond with great anger, Uma nawe uyophendula uthukuthela lokukhulu, like you can handle somebody ngendlela yokuthi ungakubamba muntu and prove a point ukuthi ube umkhombisa ukuthi ungubani wena, that you are also a man, ukuthi nami uyindoda, then you are no longer shining. Awusabonakali-ke lapho. You are becoming dark. Uyaqala uyacima. And then there's no difference between you and the world. Akusela mehluko phakathi kwakho nelive. So you confuse people. Bese uhlanganisa abantu inhloko ngalokho. If you read Malachi 3, Uma ufunda incwadi yaMalaki wesithathu, verse 17 to 18, uvesi 17 na-18, I will read because I like this text. Mina-ke ngifunda ngoba ngiyayithanda naye. They shall be mine, says the Lord of hosts, on the day that I make them my jewels, and I will spare them as a man spares his own son who serves him. Then you shall again descend between the righteous and the wicked, between the one who serves me and the one who does not serve me. But the key word in this verse is, on the day that I make them my jewels. Ngosuku lapho ngikhazimulisa khona. A jewel is a very precious metal. Now i-jewel yinto ekhazimula ebaluleke kakhulu eligugu. Well, Christ once gave an example. Jesu wake wakunika isibonelo. In one of the parables, Kulenye izintatana takhe, he said somebody wathi lothile discovered a metal, a precious metal in a field. Wathola-ke into leligugu kube engadzini. And what he did, Lakwena, he took everything he had, wathatha konke lanako, all his money, yonke imali yakhe, to go and buy that field. Wayothenga-ke lelo plazi. Because the metal is very precious. Ngoba lelo leli tshebeni lakho beligugu. I want to tell you that the light that you have, Ngifuna ukutshela ukuthi ukukhanya lonako, the metal that you have in you, leyo nsimbi lelapho kuwe, it is very precious. Iligugu kakhulu. You would rather lose everything that Ungamane ulahlekelwe ngiko konke lonako, and keep that metal. Kodwa ugcine-ke leyo nsimbi. Because it has got to do with everlasting life. Ngoba imayelana nokuphila kwaphakade. It has to do with everlasting joy. Into yenjabulo yaphakade. We used to sing this song, "Everlasting joy shall be upon my way." Ukuthi nayi lekomeza wayekhulu everlasting joy shall be upon my way. Sorrows and mourning shall be away Ukhala nokulila kuyodlula forever and ever. Phakade naphakade. That is why it's so precious. Kungako iligugu kangaka. More precious than the world. Iligugu ngetulu kwemhlaba. Do you see how beautiful this world is? Uyabona ukuthi muhle kanjani umhlaba. Have you seen the many cities of the world? Uke wabona amadolobha lamaningi emhlabeni, How beautiful they are. ukuthi mahle kangakanani. The word of God says, Livi laNkulunkulu lithi, one day they will be folded ngalolu suku konke kuyosongwa on the final day. Ngosuku lokugcina. And Jesus will look into them, Jesu uyobabheka, then flee away from his eyes. Bambalekele babaleke emehlweni akhe. The heaven, that heaven Izulu and the earth. Nemhlaba. You see, all the things that we have in this earth will flee away from Konke him. lesinako lomhlaba kuyombalekela. And God will create something new Bese kudala lokusha and a new heaven, nelizulu lelisha, which is where you are destined to stay lapho-ke kubekele ukuthi wena uyohlala khona forever and ever phakade naphakade, in everlasting joy. Injabulo yaphakade. You see, we do sing these songs about the smile. We always sihlala le ngoma lethi we do not even need a lamp. There's no lamp, there's no sun, Akunasibani futhi akukho langa, because God Himself is the light. Ngoba uNkulunkulu uqobo lwakhe. kukhanya. He floods the place Nguye lokukhanyisa lendzawo with the light. Ngokukhanya kwakhe. Amen, brother. So, it is a precious thing that God has made His light. Yinto leligugu kakhulu ukuthi uNkulunkulu ukwente kukhanya kwakhe. You must value that Kufanele ukuthathe njengento lebalulekile lokho and take it very seriously ukuphathe njengento lebalulekile because God is coming ngoba uNkulunkulu uyeda soon and very soon. masinyane. And it's coming sooner than you think Uta utoka masinyane kudlula wena nje ucabanga ngayo because it can dawn on you this very afternoon. Ngoba kungenzeka ukuthi namhlanje ntambama You as an individual wena uwedwa must know that that is the end of your role in this world. Kube kuphela kwendlela yakho emhlabeni. Amen. If you read John 3, Uma sikuthi incwadi yaJohn 3 verse 19, kuvesi 19 21, siye ku-21. I believe this is the condemnation, that the light has come into the world and men love darkness rather than light because their deeds were evil. For everyone practicing evil hates the light and does not come to the light, lest his deeds should be exposed. Verse 21 says, "But he who does the truth comes to the light, that his deeds may be clearly seen, that they have been done in God." A person who is the light is not afraid to go toward there. He's not afraid to go in front of people. Ubona ekhaya akasabi kuma phambi kwebantu. He's not afraid to live a transparent life Akasabi ukuphila impilo lecacile because he's got nothing to hide. Ngoba akunalutho loluyifihlayo. And he knows that it's God's command that we should learn from him. Ngoba uyazi ukuthi futhi uNkulunkulu futhi akufanele sifunde kuye. Amen. But he who does the truth comes to the light, But yena lowena iqiniso uta kulokukhanya that his deeds may be clearly seen. Ukuze ukuthi intelo lakhe tibonakale. You must know that even when you are with your family, even when you are in family gathering, Ngisho noma usekula kuhlangene khona mindeni you are still the light. Usesekukhanya. There are things you must not do. Kukhona into engafanele ukene. Even if the family values those things. Ngisho noma umndeni uyithanda leto tinto. But don't forget, you are the light. Kodwa wena ungakhohlwa ukuthi ukhanya. If you stray from the way, if you stray away from the Uma road, uphuma endleleni then you are teaching people wrong things. Ufundisa abantu into letingafanele. And then people will start following you and say, "No, but even Dr. Mkhatshwa approved." Bantu bayabe sebalandzela wena bathi ngisho nalo mzalwane uyakuvumela. What you approve, if God does not approve, then you have misled people. Lokhu lokuvumelako uba uNkulunkulu akakuvumeli kulahlekisa abantu. We used to work with a certain brother. Sake sasebenza nolunye mfowethu. This guy was an Indian from India. Beka umuntu waseNdiya. Was a colleague of mine, chief education specialist for curriculum. Beka bengisebenza naye-ke ka-education. He said, Wathi there's one thing that he does not. He likes the way of Christianity. Wathi uyayithanda indlela yobuKrestu. But there is nothing that I don't like about Christians. Wathi kodwa khona lento akuthandi ngemaKrestu. They do things that are contrary to what they are preaching. Benta into letiphikisana nalokhu abakushumayelayo. He's quoting the words of Mahatma Gandhi, Ah, la uyacaphuna amagama amaHatma Gandhi who said, lo wathi "If it was not for Christians, lo wathi kube bekungasingenxa yemaKrestu I would be a Christian." Nami kube ngingumKrestu. Amen, brother. So, be very careful that as a child of God, Caphela-ke ukuthi njengemntwana waNkulunkulu you don't stop other people from coming to God awuvimbi bantu ukuthi bete endlini yaNkulunkulu because of your conduct. Ngendlela lokuphatha ngayo. Amen, brother. You see, one day I was so embarrassed. Ngalolunye usuku ngashawa amahloni kakhulu. I was driving Ngishayela and then I went to Ultra City. Ngaya e-Ultra City. I met this guy, very nice guy, very educated. Ngahlangana nalomunye-ke ukahle nje ufuna ufundile. And then he used to be a child of God. Wake waba ngumntwana waNkulunkulu. And then he was smoking in the toilet. Kodwa abhema-ke etoilet endlini encane. And when he saw me, he had a problem with the cigarette. Uma abona mina waba nenkinga nalegwayi. He had to throw it away. Kwadzeka ukuthi alilahle. Then I did not focus on what he said. I just greeted him, brother. So I don't want to mention his name. Maybe it's your uncle. Angizange ngiyinake kodwa ngambuka ngase kunjani siqalibani. You go and say, "Hey, preaching about you in church." Angifuni ukuthi igama lakhe ngoba mhlawumbe umalume wakhe uhambe uyomceba. Yeah, but I'm saying it happens when people cannot do wrong things, which you have not said they must not do. Kuyenteka uma abantu bahluleka kweleti leti-wrong wena ungakabatsheli ukuthi bangadini. Then you must know you are the light. Kufanele wazi ukuthi ukhanye. Amen. So my mother, Make wami-ke Ramasalela, yes she mamahlalela went to a certain gathering, waya kwenye inhlangano family gathering. inhlangano yomndeni. And then they did this thing in Zilines. Yeah. They had a ceremony for moving. Yeah. She was seated there. Bekahleli lapho-ke. And they knew that she's against it. Bebazi ukuthi akayithandi akayithandi. Then they say, "Isitotela malukunika asithandazele." Then they asked her to pray for them. Then my mother Mawami did not pray. akasabakhuleka. She just said, "No, it's you yathandazela." What now? You really have to pray for her. Hayi, it's you. I said, "No, I cannot pray." So I'm saying sometimes you find yourself that you go, yeah, start praying for things Sometimes ngeke bakufake bathi ukhulekele lo. which is something you don't believe in, which is associated with darkness. Ngoba lesikhathi kuhlanganiswele umnyama. But when you are allowed to pray for it, you are glorifying it. Uma ke sokukhulekela uyakuphakamisa. You are saying, "Go ahead with it, God has observed it." Uthi qhubeka uNkulunkulu ubonile. And God approves it, uNkulunkulu uyakuvumela. Which is wrong. Lokho akukavumeleki. Amen, brother. If you are a child of God, Uma umntwana kaNkulunkulu you have accepted God, umamukelile uNkulunkulu make sure that you lead people to the light. Yena siqiniseko ukuthi uholela abantu ekukhanyeni. Just shine your light. Vumela ukukhanya kwakho kubonakala. If you read the book of Matthew 23, if you have time, just read the whole of it. Uma unesikhathi ufunda incwadi yaMateyu 23. God does speak about hypocrites. uNkulunkulu uyakhuluma ngabantu abatentisako. Yes, it says in verse 15, Matthew 23, verse 15. Matthew 23, verse 15, I'll read. "Woe to you, scribes and Pharisees, hypocrites." Uthi maye kini bafundi nani bafarisi niyatentisa. "For you travel the land and sea to win one proselyte." Ngoba nihamba umhlaba nelwandle niyothola nje umuntu loyedwa lokuphukile. "And when he is won, Uma ke senimzuzile you make him twice as a son of hell as yourselves." Nimenta ngalokuphindwe kabili abe indvodzana yesihogo njengoba nani ningizo. Just imagine the effort that is spent. Awubheke nje lo msebenzi ongaka lekweliwe. People go around preaching in prisons, Abantu baye emajele bashumayele. Preaching all over, Bashumayele yonke indzawo. Collecting funds. Bafune nemali. Imali basekonteni imali ehamba vangeli. Then banika imali yokuhamba vangeli. Understand, they are making that much so that the souls can be saved. But when you receive one soul, Uma ke sesizuze umphefumulo lowodwa you come and take that very soul twice as the son of hell as yourself. Uthathe ke lowo mphefumulo umphindze kumele aphindze kabili abe indvodzana yesihogo. Eseneswati akayifundelile. Matthew 23 verse 15. Swati was paid. I want it to be clear here. Twice na chamba sa chamba. Kama bedeli kurashana kwa. Maye kini bafundzisi bemtsetfo nebaFarisi. Batentisi. Ngoba ngiwela tilwandle ngidzabule nemave kuze ngidwebele enkholweni yenu. Abe munye wetive nasenimtfolile ngimenta abe yindvodzana yesihogo ngalokuphindziwe kunani. Amen. Masenitholele mina beyindodana yesihogo. When you've got that person, you make him the son of hell. Somebody comes to fellowship with us saved Umuntu enya ahlanganyela nathi asindzisiwe. And take that person back to hell. Umthathe umphindzisele esihogweni. A person who was saved by the blood of Jesus Umuntu lowasindziswa ngengati yaJesu. Because of hypocrisy. Ngenxa yokutentisa. No. Let's rid ourselves of hypocrisy Asiyekele kuba kutentisa. And live straight lives. Siphile impilo Let econdzile. us not live double standards. Asingabi shaya inhloko You speak this, you live this way. Ukhuluma lokhu kodwa uphila sungale. Confuse people. Wena abantu bahlangahlangana. Amen, Brother Branham. Said fathers. Uthi bobabe. Let me read in Ephesians 6. Fathers, Bobabe don't frustrate your children. Ningahlukumezi noma abantwana benu bahlangahlangana. Bring them up in the counsel of the Lord. Bakhulise ngemthetho waNkulunkulu. You frustrate them when you say one thing Uyabahlangahlanganisa uma ukhuluma into leyodwa and you do the opposite. Bese wena lokuphikisana nomkhulumile. So they trust you very much. They trust you, Bayakuthemba kakhulu but then you disappoint them. Kodwa wena bese ubhelela phansi. So they don't know what to believe anymore. Bese bangazi ukuthi yini ekufanele bayikhona. Romans 12 verse 2 says, Romans 12 verse 2 uthi, "And do not be conformed to the world, to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good, what is that good and acceptable and perfect will of God." So, problem number two Inkinga yesibili that we have, esinayo apart from this hypocrisy, ngaphandle kwalokutentisa is this one of conformity. Ngeke ufune kufana. Conform. Ufuna kufana silingisele. You want to conform to the ways of the world. Ufuna kufana noma wente letindlela. And then you have forgotten that you are the light of the world. Ukhohlwe ukuthi wena ukukhanya kwelive. You must show the way. Khombisa indlela. Amen, Brother Ron. Show the way how things are done, how people must walk, Khombisa indlela ukuthi into kwentiwa njani abantu kufanele bahambe njani. And not to conform. Ungafuni kufana nelive. Don't say, "We found things God this way." Ungathi ngithole kwentiwa kanjena. You cannot survive in this world. Ngeke uphile kulo mhlaba. You need to Nawe kufanele cooperate usebenze njalo. With your leaders Usebenze nebaholi bakho and your bosses. Nalaba labaphethe. Let me tell you, Akutshele. God created the whole world, uNkulunkulu wadala umhlaba wonke including that boss of yours, naleyo boss yakho and He created you wadala nawe and placed you wabeka wena to come and fix your boss ukuthi umuntu ahambe uyolungisa leyo mphathi wakho through shining your light on him. Ukuthi ukhanye ulethe kukhanya kwakho kuye. Now you conform. Manje wena sowena le ndlela yakho kufana nayo. It's not supposed to be the case. Akufanele kube njalo. You see, one day I did something and regretted very much. Ngalinye usuku ngena lokuthile ngathi sola A kakhulu. certain brother was giving a lesson in a quarterly meeting. Nomunye make bekafundzisa kukota. And then he was saying, Athi, "In the lower court, you a young newlywed women, you must be careful." Kufanele bhasope. When people do their masiko abo, When people do their cultural things, ungakuthi hayi mina ngiyakholwa mina ngiyakholwa. Don't say, "I'm saved." Batokubulala ufele kwangwabe lo muzi. They will kill you. And then I said, No." I wanted to raise a hand Ungafuna kuphatha sandla. And stood up. Wasukuma.